jellef. Share the moment huwa il-motto tal-Eurovision 2010 u il-Maltin kollha miġbura hawnhekk dawk li ġew biex jissapportjaw lil Tea u l-kontingent Malti kollha qalu veru share the moment imma with neighbours. Share the moment with neighbours. Din hija l-opinjoni tagħhom. Meta tkellimna ma' Joe D'Amicoli qabel ma' din l-opinjoni, tant qabel magħha li għandna dis-sorpriża għalikom friska esklusiva minn Joe D'Amicoli fuq il-mużika tas-sensiela televisiva Neighbours xidrilluqu minn Neighbours tal-Eurovision Joe D'Amicoli. Neighbours, kulħadd għandu bżonn neighbours, dawn il-Eurovision savers, itellawk molla smewit. Neighbours, tieħu il-punteġġ bil-favors, minn neighbours tagħna nistgħu nieħdu biss ġbejniet. Raba, ġabuna isna tal-laba, tawna wieħed minn tant swaba, dawn il-ħbieb tagħna fl-EU. Neighbours, il-ġbejniet baqgħu bla flavors, Oslo, bye bye my dream.